Berita diteruska enggau 126 penerima ari pupu raban bansa enggau jalai pengarap udah nerima pemeri ari Pertubuhan Peningkatan Akhlak Chi Han Kor Serian. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Dato Sri Roland Sagah Wee Inn madah pengawaknya berupai ngelai gerempungnya nyaup rakyat mayuh di Serian ndak ngira bangsa. Ku iya ulah bakanya mega endang ditemu di kemuan negeri tu ari dulu kelia ti rindu nyaup sidak ke patut dibantu. Ia berjaku munyinya maya program Sejambak Kasih Tahun Baru Cina 2024 di Pertubuhan Peningkatan Akhlak Chi Han Kor Serian hari Minggu tu tadi. Ia kemega kaban Kunsi Negeri Adun Tarat belang harap ke Gerempung Bukai oleh nunda pengawak manah bakanya ngambil ke pemerat tating penghidup sidak ti berguna ke bantu oleh dilempung ke agi.